Lakha Sarkep, Amreng Konstituensi Along, Akimi BJP Klambangpu, Agustin Hansepen, Abarim BJP Klambangpu, Biran Singh Kathar, Jan Singh Teron Lapen, Suren B Atum Apan, Kat News Channel Along, Karbok Alam The Aputak, Puthot Lamplar Kacipi. To pini mili la kaduk we mendiang no mangkar jab nang mane lam klar kape klari alam theke la hello Suren B lapen Biren Singh Kathar lapen Jan Singh Teron lape aron re pen karbok lake tuteli angkur kawe alam lo lake lam cobe la hello lapen nili alang phani puya bangke alang li BJP ya aok avi duma we ma la hello lapen kiceng silan BJP aron sikachini ne pulon te rinae mesi phantong alang tiket kithi dunyima BJP ya aok avi si chini pulon te alang li lahek chini pin angkurawe phelong awe apilone alolone ki iglone ke erone lahelam ke pasimume kapasimu tablo polotum tang la ke agopran ke meme okereng no lahe tumsi puji lasi nili tumphan BJP kali puga alang li chok chepik lo lapen li hin pen theklong ke kalipin lo lapen nili hin nili men ke doe chini lo nili men Biren Singh Kathar nili amreng lapen kopli halasut BJP awe BJP awut tan le tum pak pharo hin kreni pak pharo krepon ke long bori MP hut non MLA hut non tame urun terang presiden Jan Singh Ronghang alang litum cingki si arong kedam hasut pilonang ke pu inglong ke mir papupe ko paile dorte long pagalong le sok nong tameyi halake national flower pidong ke litum ko pai do mat long pagalong ta eta litum papupo sini hasut dam jak pikudo lapen ili mathalo sohut nelitum BJP सरकार वांग वेग नहीं ले तुम कम एमंग खैमान हाइटेट पुसामे एतुम एमंग हमला कर बेंगलोंग ला पेन एसएल के एतुम BJP सरकार वेग नहीं पु एतुम मंग खमान पेन पेहाइलो बे सरकार पेमान लो सामे तुम तो बाय क्लेम कांग तांग तुम बदो रिसो yang no picolong betang ta pasi mudun de non am to kam ta nang peni sakuri ta nang peni betang de sitame non aron repen ka pasi muta akostin hen siason kali kalang lang ketong thap lai chon prong si BJP tum apan chuim suduk wajau ini sipini mendiang no nang rajap nang koklo nili kopliam reng long ni kontensi pensi halasut mondol yes secretary aproman la hello lapen nili kat active member lake pagni lo active member non an pena chu kedam tang anta prang aslip paksika portal tum ki chini ne bon lakin itu active member lo lah hello lapen BJP सरकार के bang pota bang सरकार atum song atum nangka mathap pena jok amreng ba iltum BJP सरकार ke bang ceng pen ke VDC chairman nili hello Biren Singh Kathar pasti la an ka chini ne bo muni dong si BJP kali pulon tala kunada munit akosin kumalo BJP akam ke klem de khelo lagi la hello niltum puye bangke la silitum bangke BJP aphan chim suduk chinghon pik la si kalili kang langkar boktap bangke niltum kroy tekhe BJP banke la pen niltum parti kupima arona teng pensin niltum dam parti puthak niltum arkan ke lapan arkan he man peng kai tapi aponal Kardom, Kat News, Akhai Tumphan. Niliphan Patumi long stame penanga news long peklang ponlo. Nilimen ke Jan Singh Teron, lapen ke niliphan Kongres long si ke claim pusi niliphan Agustin Hanse niliphan kaningje. Seta Agustin Hanse son adui nombari leadership ke chokla. Athe alang li phan pudam polote dopi. Alang li BJP kali ne kalang ne lapen BJP ne likidun ke Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Hemanta Biswa Sharma hamren ke wangse nil phan welcome lo nilitum tapat pen habadong an don pharohini rat don kor trok nilitum ahok BJP long ke wan bang phulo nil helo
lapen ako lapen det ke nili so cheng blok long vidisia member dar nili chola lapen ko pilo aphi rina na ki video bang ke nili contractor sap choklem sita rina terang pia bang nili phan contractor bill nang pipo percentage ang thono alang li phan nili percentage tangka ke thondam hat dipu alang li non kidobama kotar long sinili thondam aphi ke ninge thoka pe abil na pia khedala aphi ke ko pilo CM chude MP Horen Singh besi chude terong samhu lahlu na pia khedat pu kumar lo ke chola ke sita MP sarfandani al arjulo tangka thanang pipe CM sarfandani arjulo noja pipe la ke rinasi chude anke ko pilo nili phan gi vithu bangke la phan ke boycott pusi nili phan bi stanley non anta BJP kam siklem bom piniar ni anta BJP sinili kam bom la pen nili congress am klem bete konat man nili congress ki mar dung konat man ni phan ga welcome nang litum thaglong bete aproman potro nang pino la sila agostin an se son adui number real leadership polote alang li ke mo siksak ji alang li phan ki puja son pote alang phir me son dopik alang li choklem kam stanley non lan tamela alang li la so ateng ben se ninge ching tonte polote angkung ka prek dam thuji ni litum la si kar biang long ACM EM tum sta me nili phan chini Horen Singh be ponon alang li Horen Singh be MP election hon li phan antipu nili ahok MP sar nang hang ha MP hem si nili tum phan gari hum nang hang nili tum hadak MP sarta kam klem non pu tangka nang lodun 20000 nang lodun nili phan la si nili tum badong long ke prang BP hetan nili tum la so tan nili tum MP sar election hotan nili tum badong pan ka high percentage me pi lan si nili phan BJP gali pulote la kar nam se chini lo la kes agostin an se phan mo phi ar nam se bisarpo la pen kadu ko beta chini la somuni a leadership ke athe ko pilo la tum ke tangka khela cha la sinon rina terang pi posang chiwai po am hang mi du man chiwai ap tang chiwai no agostin an se hiloi bok phle ne ka phri yemuni dali alang pen BJP ke ni tum du raperlo a receiver lo la si agostin han se ne phan congress long si claim puke ko dak mane congress long ke mars adim nang pe klang nang theng pe klang ne like VDC member ta claim bom la claim la lan si nili hin pen kar news phan sam ne li pajut ikok lo la pen la kadu ka ve la amuk agostin han se kaning je la pen rina terang pi ke choklem makam ke nang litum CMEM tum se me alang litum phan ahok man insai no la ken nili hin pen la kang sai ni tum CMEM ar leng them nang litum chin la lang litum phan insai no la sin nili hin pen ke la an se ing ton pon kok lo kar dong aprang si media team atumhan kardom pa jiriglo nilimen suren be lapen ke non nili BJP long executive member West Karbi Anglong ST Morcha nili phanange pon ST Morcha long labange 29 September 2020 lasi nili media long athing no wang tungte stami pini people wang nang kok alam the bangke todap kanyusa long kipipon Agostin Hanse hai nili phan lap nili tum ka doko be phan NT BJP sike claim lok la tum ke MP election prang pen non anta BJP kam claim si claim kle Congress kam si claim pusinil tuma akoy nang pi tangte non head jong nili ST Morcha long nili phan nang ke pon ke nili NT si claim loma la alang li phan nili karjung tung mang la hello la pen nili long proman potro do nili membership drive law 2019 aninkan Sip Naran Pal coordinator alangli nange japon pensi nilitum alangli na pinkhara teng pensi nilitum ka do kabe chelang si membership drive stame claim pon lo lapen ke nili jungjung e claim pon 75 do lahelo nilihin pen membership drive ke claim pon bangke laisi nili rat phana pachini kaddo ko banta lahelo lamen ke nilimena jungjung active card lahelo nili jungjung yo paklang iglo yo active card lapen ke do thulang primary membership ta lahelo nili photo dolo dak
nili primary 6 number ta dol ka dobe dak do thailo lasi nilitum MP election chingchia prang pustame ilitum kaching hon nai sar Horen Singh be along pustame nili tong namanglo lasil bangso a photo lahelo laso photo lahelo nilitum chi tong namiglo alangli na ping khada teng pensi nilitum puthot kam claim tulo sa na ping khat pona teng nilitum damlo nainong amreng emisia hem damsi nilihin pen sona karbi maplapa arwak damlo labang so phit election jude da phit ta nili dam thulo sidame alangli nilitum han important ave nanga ching hon ave sob ka sat sob ka vikas ko pilon deke do dak thang dave ilitum all karbi anglong 26 consensus pen ilitum orang la kithoma constancy MSC constancy people of problem to ko laya joinelo rat phan ka ching hon pon tek thek alang aning ke hanga munit phan pon po bai ni bang thong bang plia aning hang dok an pon po ajak maning dok de pon pe det po ola son si ke klem pon pulutang te chisong nang kokji la lo la si rat tumta ajak tum aning punglo nili phan ta narbok pon kloy joini si pini media theng non lita chepak lang lo Agustin hai konat lo kedo. Nili karjung tung mangal halo nangli konat lo kedo. Nili ke claim BJP long ke claim nili activities nangli nang konat pen long thek dun long je nili anti BJP si kam claim bu nangli konat si thek long lo. Nangli bhan arjung tung duk lo nili ke. Nangli ke do lo ko an akhai lo na nili ke do lada election hood MP election hood campaign ho nangli bhanang thek long le. Alangli tum tim si nili lepe nili tum aphan nangkar bok tap lo lake pusi nili ke mathalo nili ko an malahai documents ka cepak lang non rata thing no lili cepak lang alangli long ana documents ave bon active member an ave bon primary card an ave bon alangli 2019 membership drive hood bang ko unlock alangli ka drive la an ave bon nili ke matha tenga langli ave la anta lasi nili tuman akoi nangi pia bangke aro alangli tuma tim totap kat news long alangli tum timpu nili tuma phale nang chingki posonte nili tum nangli tuman welcome ji BJP ki al adola long napa claim long ji pu alang tum si BJP am phuma alangli tum sa humporti BJP humporti ma alang li tum lo ma central committee lo ma dak pensi thek dak lo amrenga long BJP na ka bhak kabor I ke alang li tum hello nili pui bangke lasi Agustin hai la pala alang li tim tum nili tum hanangi pu la bange chok chelo la pa ahok kali pu sinili ke pu thiblo nili tuman akoi nangi pi la ke chok che piglo la pa ahok alam kali lapen nili paklang mu pen paklang lahaya documents nili peli paklang on an mangke alang li long ta ave pusinil ke matha